Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita, kat naadaw iti padas, nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Bernie, nga iti agdama kat adda iti Israel. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Marites A. Amuyo, Hazel Flamiano, Olivia Roca, ken Ives Tejano iti F. Amuyo Store iti San Fernando City, La Union. Kastamat kada Bristol Mauricio, Milet Mayo Kaskayan iti Hong Kong, ken Kilen Feliciano. Belated happy 23rd anniversary kanibayaw ko Colonel Greg Nieveras ken ti kapisi ti puso na ni Doktora Olivia Zinampan Nieveras iti Taguig City from Nida Nieveras. Pamilyak dita Nueva Vizcaya, isuda ni Nita, Tess, Ashley, Megan ken Sailin Manantan from Edith Manantan iti Hong Kong. Makablaawan pa'y dagiti adda dita Hong Kong. To my kids Zaira, Chen, ken Clyde. To my parents dita Bauco and to my one and only dita Turks and Caicos from Racel, Aiso. Insan Enti Salazar, J. Luga, ken ti anak ko ani Dave from Bimbo Tamang iti Malamag East to Mawini, Isabela. Shout out pa'y kada Novelin ko Jamat, Elma Mutas ken Jasmine Rivera.
Happy birthday, Auntie Elsie Balagso, inton August 31. Kan happy listening kadagiti cousins ko, ada Rodel, Robert, Isaias, Roger, Francine, kan ni Mrs. ko Alilet from Oliver Luis. Makablaawan ti kabsat ko ani Mayflor Agurin, kan dagiti anak na ada Mayflor, Andrea, Eliza Leones, kan ni Bayaw Lourdel Leones, dita Antamok, Itugon Benguet. Kan kabsat ko ani Beverly Agurin Wangag, ijay Dagupan, Tabok, Kalinga, from Marilu Odluz. Balaton kan Garcia family ti Burgos, Pangasinan, from Wong, numero 3. Belated happy wedding anniversary kanila kay ko, J.R. Lakbayan, idi August 12. Kan kablaawak ti anak mi ani Amiel Kyrie. Dagiti babbalasang ti 513 Ju Chiat. Isu Damarites Rabor, Hilda La Figuera, from Anajin Gaho, iti Singapore. Kan makablaawan pa iti pamilyak di Taribsuan na Gilian La Union ng runa ti Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy. Kan espesyal akablaaw iti Mangawang family ng runa kan ni Reggie Mangawang. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Bernie. Dear Manang Emmy, ilingad nak kumalatan itinagan a Bernie. May saak matlaang nga OFW kan adaak ita dito'y Israel. Indakdak kilak dagiti Iloco a drama manang. Taidi kaubing ko, iso ti pagliwliwaan mi, taawan mo't ti telebisyon mi idi. Radyo laang ti liwliwami, kat pirme ana ikawaak idi naka-abroad akon, tadyakon makangeg iti drama. Idi pandemya, nagasatak ang nagtultuloy ti trabaho. Ngam gapo taawan ti makarwar idi, internet ti nagliwliwaan dagiti kaskanyak. Iso anasarakak ti channel yo, kastamoten ti Lady L channel ken dadumapay. No pay kastamanang, mas pinilik ti dungag iti channel yo ken iti Lady L, tamangagan dagiti drama akadenggak idi ubingak. No nagbainak idi anang ipatulod iti padas ko, idi manggaganpay laeng iti radyo daytoy a drama, saan itan, tamalaksid ang nagmatsura kon, nalaklakapay itan ti agipatulod iti padas, gapo tababaan laengen iti email. Sapay lako mga rudmanang tamaidrama met ti padas ko, tamamatiak apakaagsawan daytoy iti napateg nga adal. Bernie anak, apay anak kalidliday ka manan? Adda ka di sa gubanit mo? Awan nanang? Apay nga rod akas ta tilangam ngay. Anyat mapaspasamak kan ka. Kasanumot nga min nanang? Kinat katawaan dakman itayo ni di pagadalan. Ha? Apay anak? Niinsan na gusto nga min. Oh, apay ti kasinsin mo? Isu tinang idadaulo kadagiti ng sordo kanyak. Nagtaaw dak ka na iti batak ti kawayan. Ha? Kasta ti pang surunda kanyak nanang. Gaputawan ka no tatang ko. Saan apod no nga awan tatang mo anak? Adda amam. Saan kamot amabalin ama itao dito'y lubong kat no awan amam? No talaga nga adda. Sa di no tayan na. Namin anon nga imbagakan ka anak. Saan mon asapulen tamasakitan ka laeng. Ngamin, addan sa bali a pamilyana. Nanang? No addaman akim basol, no apay akasta ti mapaspasamak ken ka ita. Siyak, anak ko. Ha? Siyak ti makagapo no apay asursurduan da ka. Siyak ngamin ti nagbidot. Saan nanang? Saan nyo si Diren ti Bagiyo? Kabailak mo't nga aklunon ti kinatao kat. Tilaang nagrigat nga awaton.
Apay mismo pa dagiti kadaraan tati mga idadaulo iti pan na kay babayin ko. Apay nanang. Ayan ni nanang mo, bastarda. Uncle Greg? Oh, apay kita na kiti kastangay. Ayan ni nanang mo, kunak. Napan naglako di tiyendaan, Uncle? Kasta. Talagamot nga ramidon amin ni nanang mo ti kabaulan na tapno mabiyag na kalang bastardong anak na. Uncle? No apay ngamin na di nakapayla padawat idiubing ka. No apay ngamin nga intulok na payla nga agbiyag ka. Unay mo tindi kastang ibagbagayo, Uncle? Unay yan? Apay nga minaya pampanunutom ida. Saan mo latan ida nga ikaskaso, Bernie? Jakmat mabalin idaya alang-alang, Loida. Tano jak iday kaskaso. Yat adada mo timang sordo kanyak. Bernie, Naimbag nga ro tada ka agayim ko mga andingay kanyak. Apang ibagbagak kadagiti dagansen ko. elementary ta pailaeng agayam tan, Bernie. Iso ang mapang namnamaan na. Kat nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gapo iti dayta, Loida. Agyamanak tada ka amangan andingay kanyak. Ikarik nga dakla ang ditoy. Saan ka abaybayan? Manong Greg, pangaasim kumamot ta saan mo nga imamag ti anak ko. Nay, apay aya paula. Anyat aramidak iti anak mo abastardaw. Dayta, Manong. Dayta nga awag mo kan kuana. Saan kumamot akasta, Adamot nagan ni Bernie. Apay aya aparitan nakamangawag kang kuha na iti bastardaw katagpay suma. Manong Greg, Iso amabalin ka di Paula. Di nakman isuro iti rumbang nga ramidag. Kang runaan iti amin, di naklapdan ang mangawag ka ni Bernie iti bastardaw. Taday kamot ti agdadata a kinapudnaw. kasta ti eksena nga indakdak kelakman ng Emmy. Nailawan ni nanang ko ang nakirelasyon iti lalaki asaanen anawaya. Naipasurot kanyak ti apelyedo ni tatang ko, ta saan kanupay ngamin anainget idi ti proseso. Awan ko mamet ti parikot iti kinataok, ngam tirigat na, mismo adagiti kakabagyak ti mangimamamag, ken manglalais kanyak. Gapo tadim makelak nga awan iti sibay ko ti amak. Nalabit adagiti paspasamak anadakamat ko ti gapuanan, no apay a kinwestiyon ko ti inak, maipapan iti kasasaad ko. Saan mo't nga impaidam kanyak ni nanang ti kinapudno, kat kanayon nga ipalawag na kanyak, no apay akasjay ti kasasaad ko. Agingga a nagkolehyo akon, manang Emmy. Nanang,
Umuna semestrek pa ilang iti first year college. Nga marik na kamarigatan ka namang paadal kanyak. Bernie, anak. Anya nga ta nag-working student taklahangan ni di pagadalan. Tapno matulungan kay ti panagadal ko. Amang ano marigatan ka, anak ko. Saan asinsinan ti ag-working student? Malaksid nga agtrabaho ka. Masapul at ta amamintinar mo tinangato agradum. Nanang, Diyak kayat ama ibus ti oras mo. Gapula... padasik lang nanang. No kabailak, di nasayaat. Bernie, Ti importante kat matulungan ka. Mariknak ngamin at talaga ti rigat mo. Iso palubusan nak, nanang. narigat ti sinarot mo, Bernie. Nga mamati ak nga aramidam ti amin akabailam. Talaga, Aloyda? Masyanak namin ka ni nanang. Bernie, Manumot lang nga iti matmatgudan na iti panaglaklako na iti tsindaan. No daduma, saan pa yung makapaibos iti lako na? Taado damot nagkukumpetensya. ngarud no addala ko mamabalin ko. Tulungan ka kuma. Sika talaga. Umdasan kanya kakanayon ka si dadaan na dumngag kadagiti arungain ko, Loyda. Bernie, Umdasan kanyak, akanayon nga adda ka dita tunggal ka sa pulak ti kasarsarita. Ngamin, amumutasaan ko ang mapagpiaran dagiti kakasinsin ko. Taimbis adang gandak. Sigurado ang nakarkaro pa nga imamagdak. maawatan ka, Bernie. Iso na lang. Ta saan ta na makapagkuyog akanayon na kasi ti sigod, Loyda. Bernie, Tunggal malpas ngamin ti klasik. Masapol nagtrabaho ka di library. Ta iso nga rutin na ito kapag trabahuak kas working student iti universidad. day talaang tamasansanan amasip nga tan ka nga agawid. Sana bali, Loyda. Kabailak da ito eh. Ikagumaak. Barang no makaturupusak iti kolehiyo. Very bakmat ka na kayo nga agina, Paula. Ha? Manong Greg? Talaga nga ipamuspusan niyo madamin. Talaga tilang bagbagiyo ti pampanunutin niyaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Manong Greg? Oh, wag hindi ka pailaan. Naglawag dyan baga. Ti bagbagiyo lang nga agina ti pampanunutin niyaw. Di pa amo apanunutan ti pakaibabainan may gapo iti inarami di agin lalaeng nga anak mao. Ha? Naimbag kumaa no isulang ti agad-adal iti dayjay nga universidad tayo sao. Ngam saan? Tadamot dagiti kakasinsin na nga agad-adal ijay. Kat isudan ti maibabain gapo iti panagbalin na janitor ijay. Manong, working student ijay universidad ti anak ko. Saan a janito? Ay, sumot ka nga iso Tagdaldalos kat nga ron ijay. Janitor ti awag ijay. Kat gapo iti panagbalin na janitor ijay universidad, mairamramanan ang maibabain dagiti kakasinsin na nga agad-adal mutlaeng ijay. Oray di yung ibaga nanang. Amo ka dagiti manin kakabagyan tayo ti makagapo. No apay analiday kayo. Bernie, anak. Kinasarita naktanak ng Uncle Bernie. Kung na namang ibabay nak kano. Kapoy ti panag-working student ko di universidad. Ha? Nalaos ka no ti pungtot ni Uncle Bernie na kamoy ti panag-working student ko. Mangibabay nak kano. Anak, saan mo nga ikaskaso ti anyaman nga ibagbagadakan ka? Ituloy mo ti araramidam. Basta ka ba alam lakit di?
Taawan dakas iti dayta. Nanang, Baybay am ida nga agsao iti no anya laditan. Di mo iday kaskaso. basol ti amak daytoy. Ha? Nasuportaran na kumay ti panagadal ko, nga urad na sa bahali a pamilya na. Saan kumamot nga agbanag iti kastoy ti amin? Basol na daytoy. Gapo iti makitkitak arigat ti inak, kan gapo iti panakaumumsik, rimusing tigurak iti amak manang. Kat ingkarik iti bagik, ano agkita kami iti personal, si direk iti kastaunay, gapo kadagiti napaspasarak. Ikagkagumaan ni nanang nga ilawlawag ti amin kanyak. Saan kano arumbeng aguraak ti amak, takas kada kami, awan mo ti mabalin na iti biyag, iso asaan nak akabailan a suportaran. Dayawag ti inak iti kastangar aramidan na manang. Ngam saan nga umdas ti panagpalawag na kanyak, tapno mapunas ti gurak kanitatang ko. Babaan iti panagsalukag ko, kastamot ten ni nanang, ken iti tulong tinamarswa, na iyal-aludod ko tinakalpas iti kolehyo, ket nakapagtrabaho ak manang Emmy. Nanang, kompletong dagiti masapol diti balay ah. Ang mga nag-grocery ka manen. Kan nabayadak mo ten dagiti city services. Berni anak, namin anon nga imbagakken ka, nga urnungem laangan ti sweldom, tapara iti masakbayam. Ni nanang mat, di nakadilapdan ni tar aramidak. Isungarod nga agtrab-trabaho ak para kadata. Anak, Ken no mabalin nanang. Agsardeng kayo kuman nga aglaklako iti palengke. Mabambannog kayo lang ijay. Kabailan kayo abiyagan nanang. Ta medyo mayat mo ti trabaho. pangaasim Bernie, di na ko malapdan anak ko. Kasla panguatwat ko laangan iti bagik ti panaglaklakok iti palengke. Nanang, Di kaagdanag takabailakmet. Napigsaak pa'y anak ko. Iso apang nga asim ta di naklapdan iti araramidak. Naimbag ka pa'y Bernie, permanenten ti trabaho. napagasatan na lang Loida. Nga mamom, saan nakakontento iti sweldo? Ha? Apay mat? Siyempre, adamot arapaap ko ah. Kayat ko sumayaat pa iti panagbiag ko. Kayat ko ang mananam ni nanang tinapinta sa panagbiag. Bayat ang napigsapay laang. Bili ba ka talaga kan ka? Napatagkan ka ni nanang mo. Palagamat. Ato ti sakripisyo kanyak ni nanang. Ket itatama ko ng addan ka bailak amang subad kan kuana. Kayat ko pag namayan. Talaga a responsable ka nga anak, Bernie. Naidumduma ka. Agyaman na Cloida. Si Kangay. Kumusta ti panagsapol mo iti trabaho? Awan pa'y nga rod. Awan sa ti swerte kakaskan ka. Di ka mapukawan iti namnama. Mamati ka makastrik kang matlang iti napindas sa trabaho. Basta anos lang, Loida. Talaga akas ta ter aramidak, Bernie. Kat sapay lako mata iti mabiit, makasapulak matan iti mayat apanggadan.
Nagpuskol mo tantirupa da kabsat ko iti amak. No mismo asinarak na kay tsindaan nana. Bernie anak, saan ka kumangag sao iti kasta? Kasano ko madyak makapagsaungay nanang? Aghasam? Itatadang trabaho santo agpariknada kanya. Anak, imay nalaimbaga ang masakit ti amam, kat aday di ospital. Indanon nalaang ano kayat mo amakita. Nawaya ka amang sarungkar kan kuana. Tikit di ibagayo nanang. Nagpariknada ka data. Tabarang makatulong ta iti gastos iti ospital. Gapo iti pan na kaidalit ti amada. Bernie, Kasta ti marikriknak nanang. Hanggang sige. Agpakita ka di ospital. Daytoyon ti umno a panawon tapno si direk ti amak. anya? Mapana ka di ospital inton bigat nanang. Aramidok tinabayagan na planok apan ang sidir iti amak. Sosyal damat. Pribado pa yung ospital ta ayan ti masakit ni amak. Sigurado adakkel ti magastos da dito eh. Tapripado kot nga ron. Oh. Di tatayan ti silid tamak. Daytuin ti umno agundaway. Dimtang matlangan ti tagiuray ko apan ang sidir ko iti amak. Daytoy ka din ti amak. Kaya rigan na titulang-langan na binalkot ti kudil. Anya tinapasamak kan ko na. Apay akastuyan ti langana. Barney. Ha? Sika ka din. Dayta. Siyak nga rod. Pagkawanan na. Anak ko. Ha? Amok. Adakal. Ipasol kukan ka. Katla kayo. Iti inam. Iso. Pang-asim. Bagam itinam pagkawanan anak ko amok asana ko na ngagbayag iso pang-asim kuma pagkawanan no anyaman dagiti nagkurangakan ka sa pailak kuma tamawatan pag-asim di pagam iti inam apakawanindak iti panangal lilaw ko kan kuana pang-asim anak ko pagkawanindak kuma pagkawanindak tatang.
Jak amo no anya tinapasamak kanyak manang Emmy. Taamin dagiti insagsaganak nga ibagak iti amak. Kas paset ti panang sidir ko kumakankwana, awan Apolos tinaisawang ko. Tila ang nagtaod iti bibig ko, ket ti balikas atatang. Napalalo ti panang putput idi ni tatang iti dakulap ko, iso asa anak a nakapanaw adagos iti siled nga ayan na iti ospital. Nakapanaw aklaengen idi pinainom ti nurse ti amak iti agas na ket nakaturog. Karabyan metladay di akanito, impakaamo kanyak ti kabsat ko iti ama, apimusayen ni tatang. Awan ti sabali an aramidak idi no saan an nagsangit, ket nariknak iti kaunggak, nga uray na palalo ti gurak kenkwana, at dalat tapasot ti pusok a naitani para kenkwana. Kas maudi a respetok, nakipagbambantayak iti lamay agingga iti tabon na manang. Pinakitaak met iti nasaya at dagiti kakabsat ko iti ama, nga uray jak kumakayat, ta saan nakmet ngamin a pinadakkel ti inak a bastos a tao. Kalpasan ti tabon, nagbatiak iti sango ti tanem day di tatang. Ket ijay nga inyebkas ko ti panang pakawan ko kenkwana. Manipud idin, nariknak alimmagan ti barukong ko, ket nang rugi pa yon alimmagan ti panagbiag ko. Tanagsangpet dagiti parabor ajak ni namnama Apolos. Kadakkelan a parabor a naawat ko ti panagbaligik a nagabrod, ken naaddaan iti napintas a trabaho ditoy Israel. Simmayaat ti panagbiagmi ken ni nanang ko. No sigod nga aglaklako iti tiyandaan ti inak, isuitan ti mga asikaso iti naipatakder ko a basit a groserya. Iti panagawid kunto di tapagilyan manang, ikalay sakmetan ti nobyak, ket mangbukelakon iti pamilyak. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Bernie. Pagayam a Bernie, maminsan pa'y anapanagnakan iti pakasaritaam, ano palubusan ti tao ti anyaman a negatibo, ken gura iti kaunggan na, ad-addapay a sumayaat ti panagbiag na. Kablaawan ka, tainatiw mo dagiti saan a nasayaat a paspasamak iti biag mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,